Анастасия Сыромятникова «Кэскил» кэпсээн Бастакыта Үрүҥ күүгэнинэн бидилийэ дьалкыйар дохсун сүүрүктээх Адычча үрэх кытылын халлааны кытта хабырыйсыахха айылаах үрдүк лоҥкур харыйа тирэх мастаах тумулугар икки сыллааҕыта собус-соҕотох кыра ампаар балаҕан тутуллубута. Ити Роман оҕонньор дьиэ-уот дэлэйиэр диэри олорорго анаан туттубут балаҕана этэ. Онтон бу кыра балаҕан уҥа өттүгэр сүүнэ улахан оскуола дьиэ акылаата түһэриллибитэ. Урут саҥата-иҥэтэ суох им бүтэй турбут сис тыа сүгэр бии тыаһынан дьон-сэргэ айдаанынан доргуйа, оргуйа олорор буолбута. Оскуола дьиэ күнтэн күн аайы үрдээн, эбиллэн дьэндэйэн испитэ. Саас хаар ууллан аппа сирдэр устан халаан уута халдьыгырыы устан эрдэҕинэ Миитэрээс диэн эбэҥки Маяк колхуос бастыҥ булчута сааһын тухары эрэллээх доҕор оҥостуммут саатын көхсүгэр туора иилинэн, ойуур курдук адаархай муостаах буур табатын сиэтэн оргууй Роман оҕонньорго чугаһаан кэллэ. Бу сахалар олус да уус саталлаах дьоҥҥут хайы-хахха хайы Хайа саҕа дьиэни тута охсубуккут, атаас? Эт эрэ, эн бэйэҥ дьиэҥ эмиэ маннык үчүгэй дуу диэн баран Миитэрээс күн уотуттан хараҕын быһа симнэ, мичээрдээн салгыннаабыт иэдэһэ мырчыһынна. Көрбөккүн дуо, мин дьиэ ити мин дьиэм ити турар дии, баара-суоҕа кыстык угун саҕа балаҕан диэн баран Роман дьиэтин диэки мылах гынна. Суох, Миитэрээс диэн саҥаны истээт, Миитэрээс кэннин хайыһан көрбүтэ Роман оҕонньор кыыһа Гаша турар эбит. Биһиги дьиэбит ити буолбатах, ити көннөрү быстах олорор дьиэбит. Биһиги төрөөбүт-үөскээбит дьиэбит кэрэттэн кэрэ үчүгэй. Биһиги дьиэбит тулата сайын араас сибэккинэн киэркэйэр, күп-күөх хатыҥ чараҥ ортотугар олорор. Оттон мин үөрэммит оскуолам төгүрүк алаас үрдүк халдьаайытыгар сандааран турар. Тулата күөх саат, үчүгэй да үчүгэй Миитэрээс. Эн ол оскуолаҕа биирдэ да сырыттаргын үйэҥ тухары умнуоҥ суох этэ. Агарс тохтоон тугу эрэ толкуйдуурдуу хап-хара харахтара биир сири тобулу одуулаһан турда. Онтон өйдөммүттүү хатыҥыр саннынан иэгэс гынан кыратык хамсаата. Умнуоҥ суох этэ. Мин курдук түһээн эмиэ онно сылдьар буолуоҥ этэ дииригэр Агаша куолаһа уларыйан киһи сүрэҕэ уйадыйыан курдук кини төрөөбүт дьиэтин-уотун үөрэммит оскуолатын ахта саныы сылдьарын эттэ. Буоллаҕа, биһиги сирбитигэр дойдубутугар үөрэх бөҕө сайдан араас да дьиктилэр айыллан эрдэхтэрэ диэтэ Миитэрээс. диэн көхсүн этиттэ Роман оҕонньор онтон үлэлээбитинэн барда. Миитэрээс Агаша диэки хараҕын кырыытынан аһыммыттыы кылап гына көрөн баран табатын сиэтэн саҥа тутулла турар оскуола дьиэ кэннин диэки барда. Киэһэ буолан үлэһиттэр бары дьиэ дьиэлэригэр тарҕаһан саҥа-иҥэ сүгэр бии тыаһа аах барда, көтөр сүүрэр эмиэ күнүскү түбүгүттэн сынньанан утуйда. Арай баай тирэх мас намчы лабааларыгар түһэн төбөлөрүн ньыкыччы туттан утуйан олорор ырыа чыычаахтар кыратык чыыбыгыраһан ылаллар. Сааскы хотугу түүн бүтэй сырдыгынан тунааран турар. Роман оҕонньор кыракый балаҕаныгар күҥҥэ көрбүт күндү чыычааҕын оҕотун Агашаны кытта киэһэ аһылыктарын аһыы олороллор. Тоойуом, тоҕо аанньа аһаабат буоллуҥ? Аһыыбын дии. Мин көрдөхпүнэ кыайан аһаабаккын уонна дьүдэйэн эрэргэ дылыгын. Эн аанньа аһаабатаххына мин күөмэйим күөмэйбин туох эрэ бүөлээбитин курдук буолар диэн баран оҕонньор сир диэки көрдө уонна атаҕын атаҕынан муостаны тарыйбахтаан ылла. Кинилэр иккиэн чочумча саҥата суох аахпарын олордулар. Аһаҕас аанынан көрдөххө тирэх мас күп-күөх сэбирдэҕэ киэһээҥҥи намыын салгынтан оргууй биир кэм суугунуу турар. Тутууга таһыллыбыт уһун, суон сул бэрэбинэлэр ууга устан эрэрдии сулудуһан көстөллөр. Роман оҕонньор кэргэнэ эдэр эрдэҕиттэн мөлтөх доруобуйалаах этэ. Ол ыарыыта эмискэ өрө туран бэргээн, аҕыйах хонукка ыалдьан өһүрүмтэтэ өрүһүмтэтэ суох өлөн хаалбыта. Роман оҕонньор ол бэйэтин тапталлаах доҕорун күн бүгүнүгэр диэри умнубат, ахта саныы, курдаттыы тартара сылдьар. Кыратык да бокуой булан үлэттэн тохтуу түс эрэ, Агафьятын саныы түһэр, түстэр эрэ. Хайаан да өйүгэр киирэ турар, бэл табах тарда олордоҕуна кини туһунан санаалар элэҥнэһэн ааһаллар. Ол курус санааны соҕотох оҕотун, Агашатын көрдөҕүнэ эрэ бэйэтиттэн киэр үүрэр кыахтаах. Агаша ийэтин өлөрүгэр быык айкаан эрбэйбит батахта алта аастаах кыысчаан этэ. Роман кэргэнэ өлүөҕүттэн оҕотун ордук күүскэ таптыыр, аһынар буолбута. Кырачааны үлэтиттэн кэллэҕинэ оҕолору кытта боруоктаһан ытаан сирэйэ-хараҕа салбаҕыран олорор буоллаҕына, хараҕын уута түспүтүн бэйэтэ да билбэккэ хаалар эт буолара. Аҕата кэрэ куру буолбутун оҕото өйдүүрэ. Аҕатын тобугуттан тайанан туран күнүс кини суоҕар ким сылдьыбытын, хайдах оонньообутун туһунан кэпсээн бычыгырыыра. Оччоҕо аҕата оҕотун сэппэйбит кэтэҕин имэрийэрэ, сыллаан ылара, онтон көхсө кэҥээн оҕотун кытта тэҥҥэ күлэн-үөрэн барара. Ол курдук бу 12 сыл тухары бэйэ-бэйэлэрин хардарыта өйөһөн, күндүтүк санаһан олороллор. Сыллар сыылан ааһан испиттэрэ, ону кытта тэҥҥэ үөл тыстаах үүнэн улаатан испитэ. Агаша сайынын аҕатын батыһа сылдьан оттоһор, кыһынын үөрэнэр. Роман оҕонньор кэргэнин аһыйар кутурҕаннаах санаата улам өһүллэн, симэлийэн, намтаан барбыта. Оҕото улаатан киһи буолан истэҕин аайы санаата көнөн иһэр. Агаша күлэн үөрэммит сирийдэҕинэ оҕонньор дьолунан ааҕынара, оттон билигин ордук үөрэммэт буолуоҕуттан Агаша уоттаах сытыы хара харахтара хойуу хаан аннынан мөдөөттүк, санаарҕаабыт курдук күлүгүрэн көстөр буоллулар. Агаша бураах адаархай хайалаах хотугу оройуоҥҥа олордор даҕаны санаата үөрэммит оскуолатыгар бара турар. Киһи санаата суолга айылҕа мэһэйдэриттэн, таас дьааҥылартан үлүскэннээх сүүрүктээх үрэхтэртэн да иҥнибэккэ, төһө да ыраах сиргэ тиийэр быһыылаах. Икки сыллааҕыта сааскы күн оскуола киэҥ, улахан түннүктэринэн арылыччы тыган турдаҕына Феодор Никифорович оскуола директора сэттис кылаас үөрэнээччилэрин кытта бэсиэдэлэспитэ. Бэсиэдэ сүрүн темата ким ханнык техникумҥа киирэрин туһунан этэ. Оҕолор үгүстэрэ ханнык специальноска үөрэниэхтэрин баҕаралларын төһө өр үөрэнэр былааннаахтарын бэйэлэрин ытыктабыллаах учууталларыгар кэпсээн биэрбиттэрэ. Оччоҕо аҕамсыйан эрэ хара бытыктаах ачыкылаах Феодор Феодор Никифорович үөрэн мичик гынара. Коля Колесов «Мин үлэлиирим буолуо, дьонум үлэлээ дииллэр» диэн буруйдаах киһилии туттан паартатыттан хараҕын араарбакка олорон муннун анныгар ботугураабыта. Кини тыла киһи истэригэр олуона этэ, хайдах эрэ киһи кулгааҕар ити тыллар сыылан кэлэн күүстэринэн симиллэн киирэн эрэр курдуктара. Оттон Агаша ханна киирэҕин диэн Федор Никифорович эрэллээх куолаһынан ыйыппыт. Агаша толкуйдуурдуу кыракый тарбахтарын мускуммахтаата, инники кэрэ олоҕун өтө көрөрдүү уоттаах сытыы хараҕа мичээрдээтэ. Мин врач буолуохпун баҕарабын. Врач буолуу киһи олоҕун уһатар, киһи доруобуйатын тупсарар улуу дьыала. Федор Никифорович Кини тохтуу түстэ. Мин врач буоллахпына, эн үөрэтэн-иитэн киһи оҥорбут үтүөҕүн төлүөм этэ диэбитэ. Федор Никифорович сөбүлүү үөрэ истэн куолутунан кыратык бичик гынан күлбүтэ, төбөтүн кэҕэс гыннарбыта. Эһиги наука кириэппэһин ылар иһин дьулуйаргытыгар ис сүрэхпиттэн үөрэбин. Ааспыт сылга бүтэрбит оҕолортон сорохторо үөрэхтэрин салҕаабакка хааллылар, ити куһаҕан. Онон Коля өйдөн, толкуйдан, кэскилгин санаа, бүгүҥҥүнүн буолбакка сарсыҥҥыны анаа. Эһиги үөрэхтээх дьон буоллаххытына ийэ дойдугут норуоккут киэн туттуо. Ону өйдөөҥ, диэн ытыктыыр кырдьаҕаһа үтүө санаалаах учуутала эппит тылын Агаша куруутун өйдүүр. Кини санаатыгар ити лоп-бааччы өйдөтүүлээх тыллар күн бүгүҥҥэ диэри кулгааҕар хос-хос иһиллэ турар дылылар. Кини ити күндүтүк саныыр учууталыгар биэрбит бигэ тыллара туолбатаҕыттан санаата түһэн куруутун ыар баттыктаах курдук сылдьар. Ити иһин Агаша биир кэм саҥата суох сукурдаан сылдьар буолбута. Оҕото уларыйан, кэри-куру түһэн сылдьарын Роман оҕонньор тулаайаҕа таайар диэн быһаарара. Ол иһин оҕотун аһынан сүрэҕэ тырбахтаан ылара. Оҕонньор уос кураанаҕын олоруохтааҕар саҥаран ботугураан барда. Ити Ваня уол барахсан хайаан да уус киһи буолсу, кини суорбут маһа буоллун да устуруус бирээмэ ыллыы-ыллыы көтөн иһэргэ дылы. Уһана үөрэннэҕэ дии. Эс доҕоор, сорох киһи үйэтин да тухары үөрэнэ сатаабытын да иһин хаанньары оҥорон таһаарааччы. Чэ, хайаан да өйдөөх барахсан. Үөрэхтээх буоллар өссө үчүгэй киһи буолуо этэ, үөрэҕэ суох киһи сүгэтэ диэн. Чэ син биир, айаҕын ииттиэ, сүгэнэн өбүгэлэрбит аһаабыттара, сүгэнэн билигин да аһыыбыт, этэргэ дылы киһи барыта кумааҕыны кууһан сырыттаҕына ким дьиэ тутуой, ким сүөһү иитиэй. Биир эмэ үөрэҕэ да суох киһи наада диэн баран, кыыһа курус гына түспүтүн көрөн оҕотун хоргу хоргутуннарымаары алы гынан оҕонньор күллэ. Аҕаа, эн итинник саныырыҥ сыыһа диэн баран Агаша атын сиргэ хайыста. Кыратык үөрэнэ түһэр сөп, онтон бэйэ олоҕун оҥостуохха буоллаа дии. Эн үөрэххин мыынаҕын да, мин санаабар сөп үөрэх буолла сэттэ кылаас. Оннооҕор былыр биһиэхэ бүтүн улуус суруксута биир кылааһы бүтэрбэтэх киһи этэ. Обургу дьаалы куорсун бөрүөтүн кыһыгырас тыаһа санаабар билиҥҥэ диэри баарга дылы. Уонна кини обургу долодуйан түһэн бэлэстээх урааҥхай этэ. Агаша аҕатын сэһэнин истэн баран оҕо эрдэҕинээҕитин курдук тэбэнэттээхтик чачыгыраччы күллэ. Кырдьык, урааҥхай сурахтааҕа. Били Ааныска эмээхсин аҕата Кирисээн Кирисан диэн ааттааҕын сатаан суруйбакка, буукуба кыайан хаппат аата эбит диэн суруйбатаҕа үһү дии. Адьарай уол арба да биирдэ хас да төгүл суруйан көрөн баран соппута уонна кырдьык буукуба хаппат диэбитэ. Онно сөҕүү, сөҕүү бөҕө буолбута диэн оҕонньор эдэр үөрэхтээх киһиэхэ баһыйтаран муохпах буолбута. Иккис. Хоту дойду күүстээх сүүрүктээх үрэҕин дохсун бааллара бөдөҥ таастарга охсуллан үрүҥ күүгэнинэн оргуйа, күрүлүү, чарылыы сытар. Үрэх тымныы уутуттан үрэр сөрүүн салгын Агаша түөһүн сайа охсорго дылы гынар. Роман оҕонньор үрэх хомотугар үппүт илимин тардан, иккилии-үстүү киилэлээх быйыты илимиттэн арааран ылан кумахха илиппитэ. Үрүҥ көмүстүү кылбайбытынан кэлэн Агаша иннигэр ньылк гына түһээт, кутуруктарынан лаһыйа сыттылар. Агаша балыктар төбөлөрүн тааһынан охсуталыыр, уруккуттан булка үөрүйэхтээх киһи быһыытынан сиэбиттэн синньигэс быаны ылан хайыыларыттан тиһитэлээн холбуу баайда. Таайуом бүгүн дьэ быр курдук күөстэнэр дьон буоллубут. Аны баҕар эбэбит бэрэмээппитигэр тугу эмэ хатаабыта буолуо, онно баран көрүөх эрэ, диэн баран оҕонньор илиитин уунан Агаша балыгын көрдөөтө. Аҕаа мин тутуом эн сааҥ эҥиниҥ элбэхтии. Роман оҕонньор оҕотун куруутун аҕам сылайыа диэхтээн көмөлөһө сатыыр дии санаан үөрэн мичээрдээтэ. Онтон оҕотун иннигэр киирэн бастаан, хааман аа-дьуо лэппэрдээн истэ, кини кэнниттэн куолутунан Агаша тыаһа суох сыбдыйан хааман истэ. Кинини куруутун бииргэ сылдьалларын астыналлар, иккиттэн биирдэстэрэ кыратык да тэйсэ түстэхтэринэ бэйэ-бэйэлэрин күүтүһэллэр, ол иһин арахсыспакка бииргэ сылдьаллар. Агаша аҕатын кэнниттэн иһэн хоту дойду дьикти кэрэ айылҕатын хайгыы сөҕө санаата. Аҕаа, хоту дойду сайыны биһиги сайыммытыттан атын ээ. Хата инньэ диэ барахсан, булдун аһын туохха биэриэҥий, сайын биир да харчыны биэрбэккэ талбыт булкунан аһыахха сөп, абыраллаах дойду. Өссөөн сөбүлүүрүҥ буолан маны букатын да олохсуйдаххына ночоото суох буолуо этэ, диэн оҕонньор оргууй ботугуруу истэ. Агаша итини истээт тымныы уунан ыстарбыт киһи курдук буолла, сүрдээхтик абарда хомойдо. Букатын олороору гынар, мин үөрэхпин, дьолбун бары инники кэскилбин куска, балыкка атыылаары гынар, дии санаата ыгылыйан Тутан иһэр балыгын үрэххэ илитиэх курдук күөрэччи өрө ууммутугар аҕата эмискэ эргийэн кини диэки көрө түстэ. Туох баарый? Онтон оҕонньор кыыһа барбытын өйдөөн оргууй саҥара истэ. Кэбис доҕоор, мэниктээмэ, ити быйаҥ ас дии. Тааһаран буһардыбыт таас буоллаҕа дии. Быйаҥҥа тугун ночоотуран. Мин олохпор ночоот. Улахан. Куһаҕаны айахха киирбиччэ тыллаһама доҕор. Куһаҕаннык олорор киһиэхэ дылы эн инниҥ эйигин киһиттэн итэҕэс буолбатын диэн муҥнанарбын бачча киһи өйдүүр инигин диэн оҕонньор син уруккутун курдук холкутук эттэ кыыһырбата быһыылаах арай хардыыта арыый кэҥииргэ дылы буолла аҕа эн миигин аһынаргын таптыыргын бэркэ билэбин да дьиҥэр миигин кимтэн барытыттан итэҕэс киһи оҥорон эрэҕин диэн баран Агаша бөтөн хаалла салгыы кыайан саҥарбата элбэҕи этиэх санаалааҕа да кыаллыбата Оҕонньор соһуйда: «Оҕом хайдах буолла, туох тылын тылласта?» дии санаан кэннин хайыһан көрдө. Агаша эмиэ тэтэрбит хараҕа уу баспыт, ону көрөн аҕа сүрэҕэ аһыйа түстэ. Эмиэ үөрэҕэ быһыылаах дии санаата, тугу да саҥарбакка иннин хоту дьулуруйан истэ. Агаша аҕатыттан ордук таптыыр, ытыктыыр киһитэ күн сиригэр суох, аҕатыттан ордук. Билигин бэйэтин Инники олоҕун туһунан хомолтотун түмэн, аҕата эрэйдээххэ толоостук саҥаран хомотто быһыылаах. Кини онтуттан бэйэтэ да кэмсинэ иһэр, уоскуйаары ол-бу диэки көрүтэлиир да киһи кэрэхсиирин булбата. Мин бу икки сылбын таах хаалларбатаҕым буллар эһиил сайын үлэһит буолан тахсыам этэ. Эн өссө букатын хаалыахха диигин. Оччоҕо мин үйэм тухары үөрэммэккэ хаалабын. Советскай былаас биэрбит дьолунан туһанан оҕолор бары үөрэнэллэр. Оттон мин хааллым. Онтон хомойон ытыы сылдьабын, диэн иһэн Агаша кыатаммакка ытаан барда. Бу туох буолла? Оҕонньор киэҥ көхсө кыараата, олоро түһэн оҕотун кытта тэҥҥэ ытаһан барыах курдук долгуйан баран, алаата киһи өлбүтүгэр дылы дии санаан бэйэтин бэйэтэ уоскутунна. Онтон оҕонньор улам кыыран илиитэ илибирээн барда. Кини хантан ылбыт быраабай аҕатын мөҕөргө, кинини ким үөрэппитэй? Арай мин букатын да үөрэттэрбэтэх буолуум диэн оҕонньор күүстээх санааны ылынан баран урут быһа-хото мөхпөтөҕө бэрт буолан тыла тахсыбакка саҥата суох хааман дьулуруйан истэ. Онтон оҕонньор эмискэ бокус гына чохчойо түстэ көхсүттэн саатын ылла, Агашаҕа сапсыйан кэбиһээт үөмэн сиргэ быарынан сыылан барда. Агаша үрэх диэки көрө түспүтэ үрэх кытыытыгар адьас кинилэр чугастарыгар икки бороҥ дьүһүннээх кып-кыһыл тумустаах лаппаҕар көҕүстээх көтөрдөр сүүрүккэ оҕустаран дагдаҥнаһа сылдьаллар эбит. Сонно тута саа тыаһа дэлби ыстанна, буруу бурҕачыс гынаат салгыҥҥа тарҕанан сүтэн хаалла. Кынат тыаһа уга талыбыраата, таҥалайдарын сап. таҥсынардыы хаҥалах-хаҥалах диэн саҥарсыбыттарыгар хаастар эбит дии санаата Агаша. Биир хаас ыараханы бэрдиттэн бэйэтин кыамматахтыы оргууйдук дайах-дайах дайбанан атаҕа тумса кытаран тус илин түһэ турда. Оттон иккис хаас кынатынан ууну лаһыйбахтаата олорбутунан эргичийэн ылла, Роман оҕонньор ыгылыйан уҥуоҕа халыр босхо барбыт. Оҕонньор саатыгар буорах кута оҕуста ыстаанын сиэбиттэн илдьи ыытыллыбыт хаһыат кумаҕытын ылан кум-хам туппахты түһээт бэрт ыксалынан саатын уоһугар хам баттаата. Онтон мас чуумпурунан күүһүн муҥунан симэн барда. Саа уоһугар укпут кумааҕыта олус улахан эбит. Онон Оҕонньор чуумпурун булгурутан баран кэлэйэн сиргэ силлээтэ уонна саатын сиргэ ууран кэбистэ. «Абам эбит» диэн оҕонньор саҥа аллайда. Куһаҕаннаппыт хаас холоруктуу эргичийэ олорор оҕонньор хааһыттан хараҕын араарбакка туран кэннигэр илиитин уунан Агашаттан мас көрдөөтө. «Маста, маста!» Агаша тыа сытар уһун соҕус ураҕас төбөтүн өндөтөн аҕатын илиитигэр туттарда оҕонньор эмискэ охсон ылаат ылаары гыммыта кыһыйыан иһин маһа уу аҕалбыт сыгынах сытынньаҥа буолан тостон илиитигэр бугул тоһоҕотун эрэ саҕа кэллэ. Абаран кыыһын диэки кылап гынан көрөн кэбистэ, онтон маһын хааска элиттэ, хаас аһаран биэрдэ, уу мас түспүтүттэн күдээрис гынна, хаас чугас кумах баарыгар тахсан хааман хоноруйбахтаан иһэн кынатынан сапсыммахтаан ылла. Бастаан намыһахтык ууну кырсынан көтөн талыбырайда, онтон улам өрө күөрэйэн үөһэ кыырай халлаан кырсын холкутук дайбанан тус илин доҕоро барбыт сирин диэки көтө турда. Хаас ырааттары ыраатан хаардаах хайалар арҕастарын чиэрэстээн куччаатар куччаан сүтүк саҕа буолан көстөр буолла, онтон букатын сүтэн хаалла. Киэҥ халлаан мээнэ мэндээркэй өҥө кинини мэлдьэһэн кэбистэ. Роман оҕонньор икки илиитин даллаччы ыһыктан саҥата суох өр таалан турда. Хааһы хараҕыттан сүппүтүн, Кини суолун күөх халлаан мэлдьэспитин эрэ кэннэ үтүө көтөрү мүччү туппутун өйдөөн кэлэнэн кумахха силлээн кэбистэ. Онтон соҕотох оҕото Агаша хомойон курус гына түспүт сирин көрүөн кэрэйэн оргууй кини диэки эргилиннэ. Агаша улана куртуйбатах хата аҕатын диэки көрө түһээт, «Аҕаа, биһи туох баарбытынан муҥнана сатаатыбыт да барда дии, бэйэтэ буруйдаах» диэтэ уонна тэбэнэттээхтик күллэ. Оҕонньор оҕотун тылыттан көнньүөрэн ыгылыйбыта ааста, өрө тыынна. Эй, били уол үчүгэй саабын илдьэ баран алдьатта диэн баран оҕонньор саатын эргим уркун тутан көрдө. Онтон кумахха олоро түһээт табах уурунан тарта Агаша аҕатын таһыгар кумахха сүһүргэстии түһэн туран саа уоһуттан тостубут чуумпуру тардыһан-тардыһан нэһиилэ ылла. Аҕаа бу саа өрдөөҕү буолуо ээ. Тоойуом, букатын бүөп Бөтүрүөп саҕанааҕы сэп буоллаҕа дии. Аныгы саа барахсан эбитэ буоллар билигин хааһы көтөҕөн олорор буолуо этибит абалаах баҕайы. Аҕаа, ол саа тугунан ордугуй? Аа, тоокком сыа оҕоҥ өрүү ааспат ээ, оттон үөрэх-билии бөҕө сүрдэнэн турдаа дии, ол иһин үчүгэй буоллаа дии диэн баран оҕонньор хамсатын оборо олордо. Аҕаа, үөрэх үчүгэй диигин дии, ол үчүгэйтэн миигин тоҕо матараҕын? Ити эргэ саа курдук мөлтөх киһи оҥороору гынаҕын дуо? Мин быйыл сайын техникумҥа үөрэнэ киириим ээ, диэн баран Агаша үрэх уҥуоргу адаархай төбөлөөх таас дьааҥыны одуулаһан олордо. Кини ити тылыгар аҕата сөбүлэһэн охсон бар диэбэтин биллэр даҕаны баҕатын этэн баҕатын этэн кэбистэ. Аҕата кинитэ суох соҕотоҕун хаалан биир да хонукка хоммотун билэр. Кини сүүс да киһини кытта бииргэ сылдьыбытын иһин син биир кинитэ суох сатаммата биллэн турар. Агаша хараан кырыытынан аҕатын диэки көрөн кэбистэ. Оҕонньор хаана-сиинэ ириэн хайдах эрэ үөрбүт курдук туттар, тугу эрэ толкуйдуу олорор быһыылаах. Агаша туус курдук үпүрүн кумахханарын сөмүйэтинэн Үөрэх, үөрэх Эн киэҥ суолгуттан туораан мунар ыар даҕаны диэн суруйда. Арамаан оҕонньор оҕотун сөмүйэтэ үрэх үрүҥ кумахха эймэҥниирин батыһа көрө-көрө харахта мичээрдии олордо. Тоойуом ити тугу суруйаҕын мээнэ суруйума харахтаахтар ааҕыахтара дии. Оттон Уйбаан оҕонньор биһикки Биһикки хата тугу да суруй, үрдүнэн кэһэн бачаахтаан ааһар дьон буолаахтаатахпыт дии. Ааҕабын дуо? Агаша эйэҕэс хараҕынан аҕатын диэки көрдө. Аах эрэ истиэҕэ. Аҕам эрэйдээх тохтуу түстэ салгын эҕирийэн ылла. Аһынабын эйиигин. Тохтоото тарбахтара мускуммахтаата. Үөрэх, үөрэх, эн киэҥ суолгуттан туораан мунар ыар даҕаны. Тоойуом, эн улахан киһигин барытын өйдүүгүн, толкуйдаан көр, мин күҥҥэ көрбүт соҕотох көмүс чыычаахпын эйигин дьолтон матарар баҕаҕын хаайар санаам суоҕа. Бу алҕаһаан дуу, хайаан дуу манна кэлэн хаалан үөрэххиттэн уураппытым. Эн санаан көр, мин эйигин сүүсчэкэ көстөөх сиргэ атааран баран хайдах киһи буолуомуй? Соҕотохпун, тыыннааҕым тухары харахпыттан араарар санаа суох. Ону өйдөө, оҕонньор уйадыйан куолаһа титирээн ылла. Мин эйигинэ суох хайдах да сатаан киһи буолуомуй? Эн буоллар. Билбэт сиргэ хайдах соҕотох барыаҥый, соҕотоҕун мантан хаһан эмэ бардахпытына дьолбут иннибитигэр үөрэниэҥ диэн баран оҕонньор кыыһын кууһан ылан төбөтүттэн сыллаата. Үһүс. Сайыҥҥы итии сырдык ыраас күн. Оройуоннааҕы комсомол кэмитиэтин үлэһитэ Катя Петрова диэн 18 саастаах сытыы чобуо кыыс хоту дойду кэрэ дьикти айылҕатыгар илгэ сайын нарын музыкатыгар тартаран иһиллии-иһиллии остуолга тайанан олорон сурук суруйар. Кини өтөр-өтөр утары олорор киһитэ киһигэ тутуу маастарыгар Васильевка вопрос биэрэр уонна кумааҕытыгар бүк түһэн биир тэҥ буочарынан бэрт кыһамньылаахтык суруйан кырылатан барар. Күһүн сыарҕа сылдьыар диэри туох эмэ матырыйаалгыт дуу, аскыт таҥаскыт дуу тиийбэтэ баар дуу диэн ыйытта Катя суумкатыттан кыракый блокнот ылан арыйталыы арыйталыы. Бэйэ эрэ тохтуу түс баһаалыста диэн ыгылыйбыт көрдөһөр куолаһынан эттэ Васильев уонна тор курдук хара бытыгын имэриммэхтээн баран саҥата суох кумуллан олорор Роман оҕонньорго хайыста. Роман, эн кырдьаҕас киһи сылыктыырын буолуо, сүгэ хоппотоҕун сүбэ хотор, эт эрэ туох ордук наадалаахпыт баар буолуой? Оҕонньор көҕөччөр төбөтүн тарбан өр соҕус уоһун иһигэр сибигинэйэн саҥарда. Суон сүһүөхтэрдээх күөх тымырдардаах адаархай тарбаҕын бүк баттаан ханнык эрэ ахсааннары аахпахтаата. Доҕоор, арааһа табахпыт табахпыт тиийэ суох уонна булчуттар кэлэн испиискэни да хомуйбахтыыллара буолуо. Ол барахсаттарга ити кылаабынай наадалара ээ. Онон чэ, табаҕы испиискэни төһө кыалларынан ыттардаххытына хатанар, диэтэ оҕонньор. Оҕонньор өр буола-буола сэрэммиттии быһыта баттаан этэр тылын Катя иһиллээн олордоҕуна биир кыыс киирэн кэллэ. Катя хаһан да көрбөтөх кыыһа эбит. Кини чараас халтаһалары түргэн-түргэнник чыпчылыҥныы-чыпчылыҥныы халтаһалары түргэн-түргэнник Катя диэки буруйдаммыттыы дуу эбэтэр көрдөһөрдүү дуу Көрбүт харахтара биллэ-биллибэттик килбиктик мичээрдииргэ дылылар. Кини ити килбик мичээригэр дуу тыыннаах сибэкки букетын бобо тутан турар нарын тарбахтарыгар дуу, кыҥнары соҕус туттан турар төбөтүгэр дуу, хайдах эрэ санаарҕааһын күлүгэ түспүккэ дылы. Кинини ким эмэ атаҕастыыра буолуо дуо, тулаайах дуу диир санаа Катя өйүгэр охсуллан ааста. Бу кыысчаан килбик мичээрдээх хараҕын сөбүлүү көрдө уонна тугун да билбэт буоллар даҕаны аһына санаата. Чэ сити курдук кыһанан Ыыталларыгар тылла тиэрт бука диэн, диэтэ Васильев. Сөп тиийдим да кэпсэтиэм, ыытыахтара диэн быһа хоту хардарда Катя. Катя эбэҥкилэр сайылыыр чыыстайдарыттан айаҥҥа турбута 5-6 хонно, ол устатын тухары соҕотох дьаамсыгыттан атын кими да көрбөтөҕө ситимэ быстыбыт таас дьааҥылар болоорхой эҥэрдэриттэн дохсун сүүрүктээх үрэхтэр куугунарыттан салҕан, уһун айантан илистэн соҕотохсуйууттан чуҥкуйан иһэр киһиэхэ бу хантан да кэлбитэ биллибэккэ биирдэ баар буолбут бэйэтин баара саастаах кыысчаан сүрдээх кэрэтик көһүннэ. «Тоойуом, Агаша, билигин тохтообучча аһаатахха сатаныа этэ» диэтэ Роман оҕонньор. «Аҕаа, бэлэм, барыта бэлэм» диэн чуордук хардарда Агаша. Онтон Катя диэки көрөн баран саҥата суох сонньуйда, тугу эрэ этиэх курдук туттан баран билбэт киһититтэн килбигийэн тохтоото быһыылаах. «Кырдьаҕаас, бу эн оҕоҥ дуу?» диэтэ Катя. «Ээ, миэнэ, баар эрэ күҥҥэ көрбүт көдьүүһүм ити, хата эдэр дьон арааһа саастыы быһыылаахха билсэн кэбиһин. Мин аатым Катя райкомол үлэһитэбин» диэтэ Катя илиитин уунна. «Миэнэ Агаша». Кинилэр иккиэн уруккуттан доҕордуулар курдук истиҥник илии тутустулар. Агаша тута сылдьар букетын Катяҕа уунна. Киэһэ биһиэхэ кэлээр диэн ыҥырда Агаша. Төрдүс күн киэһэрбит, тараҕай төбөлөөх таас хайалар киирэн эрэр күн уота кытара кыыһарыттан кыһыл көмүс өҥнөммүттэр. Киэһээҥҥи сөрүүн, ыраас салгын үрэх диэкиттэн үрдэ, хойуу лабаалаах тирэх мас сэбирдэхтэрэ аалсан солколуу суугунаһаллар. Роман оҕонньор саҥа ампаар балаҕаҥына тутумулга туртайан көстөр, Катя аҥар илиитигэр полевой сумка тутуурдаах аадьу хааман Ханна эрэ чугас бадараан чөкчөҥөтө быстыбакка чөкөөхтөөн саҥарарын истэ-истэ ыллык суолунан иһэр. Агаша Катяны күүппүтэ өр буолла. Кини Катяны көрсөн кэпсэтэрин санааттар эрэ сүрэҕэ мөҕүл гынар үөрэр. Кини миигин билбэт, мин кинини билбэппин уонна тугу булан кэпсэтиэмий, кэпсэтиллиэй диир санаа кинини эрэйдиир. Таһырдьа тахсан бэрэбинэ үрдүгэр олорон эрэ хаһан да доҕордоспотох сабыс-саҥа көрбүт кыыһын тулуура суох күүттэ. Кини өр соҕус бүк түһэн сири одуулаһан олорон эмискэ ыстанан турда уонна кини комсомолка комсомол үлэһитэ, мин эмиэ комсомолкабын, кини биһикки биир өйдөөх санаалаах буолуохтаахпыт. Мин аан бастаан туох ханнык иннинэ билиэппин көрдөрүөм. Оччоҕо кини хаан уруу балтыныы көрүө, оннук өйдөөтүм дии санаата. Тыас иһиллибитигэр эмискэ эргиллэн көрбүтэ Катя субу кэлэн турар эбит. Агаша кинини көрөн баран соһуйан дьик гына түстэ уонна кыбыстан буруйдаах киһилии кулгааҕа имэ тэтэрэн барда, саҥата суох мичээрдээн кэбистэ: «Эн миигиттэн кыбыстыма, мин син биир эн курдукпун» диэтэ Катя кэлбит кыысчааны аһына санаан кэпсэтиини саҕалыан баҕаран. Катя боростуойуттан эйэҕэһиттэн Агаша оҕолуу үөрэн мичилийэ түстэ да тугу эрэ Тугу эрэ саҥарыан, Катя махтанарын этиэн баҕаран баран туохтан да саҕалыын булбата. Онтон эмискэ былаачыйатын уолугун иһиттэн комсомольскай билиэтин сулбу тардан таһаарда уонна Катяҕа тэнитэн көрдөрөөт, хапсабар төттөрү укта охсон кэбистэ. Катя мин сүрэҕим ити буолар диэн лоппааччы эттэ Агаша. Саамай сөпкө этэҕин эн биһикки биир ыал оҕотунуу биир иитиилээх эбиппит, доҕордуу буолан кэмчиэримэ диэн баран Катя Гагашины кууһа түстэ. Кинилэр өртөн ахтыспыт аҕыстыы-балыстыы курдук бэйэ-бэйэлэрин ыга куустустулар, эйэҕэстик утарыта көрсөн иккиэн бэрэбинэ үрдүгэр кэккэлэһэ турдулар. Катя мин тус олоҕум дьолум бөрүкүтэ суох. Мин сэттэ кылааһы туйгуннан бүтэрэ үөрэнэн бүтэрбитим, онтон үөрэхпиттэн уурайан олоробун, ол иһин сүрдээхтик санаарҕыыбын. Сороҕор эйиэхэ диэн эттэххэ кытыыбын даҕаны. Миигин аҕам оҕонньор үөрэхпиттэн ууратан санаабыт санаабын толорбокко сылдьар киһибин диэн муҥатыйан ботугураата. Агаша Катя доҕорун олус аһына иһиттэ. Катя доҕорун олус аһына иһиттэ. Аҕаҕын кытта кэпсэтэн көрүөхпүт, баҕар эн биһикки аргыстаһан Дьокуускай эбэ хотуҥҥа барыахпыт. Агаша, доҕоруом, санааҕын түһэримэ, баҕар барыахпыт. Роман оҕонньор Катяны көрөөт оҕотугар бааралаан сөбүлүү да үөрэ да көрбүтэ. Барахсаны оҕо да эрээри көр ити салайар үлэһит буолан сырыттаҕа диэн хайгыы санаабыта. Катя кинилэргэ күрүөдии кэлбитин көрөн онуоха эбии хайыһа Хайы-хахха Гашатын кытта доҕордоһо охсубуттарын кинилэр илии-илиилэриттэн тутуһан оҕолуу истиҥ мичээринэн мичилиһэн киирбиттэриттэн оҕонньор сүрдүк үөрдэ, долгуйда. Катя нарын тарбахтарын хатыр курдук чэрдээх кытаанах илиитинэн бобо тутан дорооболосто. «Аҕаа, Катя үчүгэй ыалдьыт буолбат дуо?» диэтэ Гаша. «Тоойуом, үчүгэй үчүгэй доҕор, син биир эн курдук киһи, чыычаах туллук чыычаах курдуктаргыт. Оҕонньор бокуойа суох сылабаарын үрдүгэр түстэ, бэрт тиэтэлинэн остуолга уура оҕуста, хайа-хахха остуолга тардыллан турар ыһаарыламмыт сибиэһэй балыгы, сап-саһархай сыалаах анды эттээх иһиттэр хаппахтарын арыйталаата. Аһааҥ сэгэртэйдэриэм кырдьаҕаскыт доруобуйаҕыт бэйэҕит доруобуйаҕытыгар бассаалыста дии-дии остуолун тула көтө сырытта оҕонньор. Кыргыттар олорон аһаан, күлсэн үөрэн бардылар. Оҕонньор Катяттан ханнык эрэ анкетаны толору киһилии ханна төрөөбүтүн, үөскээбитин, дьону кимнээхтэрин үөрэҕин бэркэ кичэйэн ыйыталаһан барда. Катя оҕонньорго толору эппиэттээн истэ. Оҕонньор судургу, көнө эппиэти истэн бэркэ диэн астынна, сөбүлээтэ быһыылаах бэйэтэ эмиэ ирэн-хорон уоһа аһыллан барда, кини сэһэнин муҥура биллиэ суох курдук буолла. Кырдьаҕас бу дойдуга хаһан кэлбиккитий? Икки сыл буолла, кэлбиппит тухары этэҥҥэ олоробут, үлэлээ да, ханна баҕарар аас үө хабарҕаҕа дылы буоллаҕа дии, оҕом биһикки иллэҥ бириэмэбитигэр бултуубут. Аны хаһан дойдугутугар төннөр былааннааххытый? Тоойуом, оттон бу оҕом барыан баҕарара бэрт, онон дуогабарбыт биир сылынан туолар, оччоҕо бараа инибит диэн оҕонньор саарбах соҕустук эппиэттээтэ. Катюша истэн кэбис өссө биир сыл. Оччоҕо мин оруобуна үс сыл үөрэхтэн матабын. Ити мин инники кэскилбэр улахан сүтүк буолар. Үс сыл Агаша төбөтүн төҥкө тумса көрөн олордо. Роман оҕонньор сибилигин аҕай оҕото көнньүөрбүтүттэн үөрбүтэ-көппүтэ онтон бу баар. Бу баар эрэ соҕотох оҕото киниттэн хоргутан хомойон урут билсибэт ыалдьытын ортотугар курутуйан төбөтүн төҥкөтүүтэ сүрдээх ыар суол. Оҕонньор эрэйдээх туох диэҕэй бэйэтэ буруйа суоҕун Ыраас сүрэҕин хайдах гынарга өйдөтүөй, мунчаарда көҕөччөр төбөтүн тарбанна, миигин дуогабары мэһэйдиир дуогабар, сокуон дии санаата. Эһэкээ, оҕоҥ үөрэххэ олус баҕарар эбит, кинини үөрэттэрэр туһунан толкуйдаан көрбөккүн дуу диэн Катя судургу да буоллар наҕыллык көрдөһөр куолаһынан олус истиҥник эттэ. Оҕонньор истибэтэх курдук өр дөйөн олордо, Киниттэн сааһыгар көрбөтөх оҕото хайа эрэ ыраах сиргэ олорор ыал мааны тапталлаах оҕото күөх хонууга көтөн тэлээрэ сылдьар лыах курдук ыраас оҕо долгуйан туран көрдөһөр. Кини саллар сааһыгар кими да баттаабатах, атаҕастаабатах, тоҕо киниттэн көрдөһөллөр ааттаһаллар. Итиннэ кини бу кыырыктыйбыт баттахтаах, айаҕын иһигэр аҕыйах абыр-табыр тиистээх оҕонньор туох буруйдааҕай? Кырдьыга саллар сааһыгар биир букваны утары тутан аахпатах, туора тутан суруйбатах киһи кини үөрэх итиччэ дьулуурдаах, үөрэхтэн хаалыы оччо айылаах киһи уйулҕаны хамсыыр хомолтолоох буолуо дии санаабат этэ. Онон кини туох тиийэҕин хайдах быһаарыан булбакка мунан хаалла. Агаша саҥата суох сир диэки умса көрөн олордо, аһаҕас аанынан баай тирэх мас хойуу лабаатын намыыннык суугунатан долгуйдьуйа турар. Чугас көҕөн кус күн сирин көҥүл дуолугар көччүйэ көрүлүүргэ оҕолорун уһуйан кинилэргэ ньирэй кынаттарын чэччитээри биир кэм мээтиргиирин иһиллиир. Миэхэ дуогабар баар, дуогабар, сокуон, хайдах кэһиэхпиний? Оҕонньор тохтоон салгыны эҕирийэн ылла. Оҕобун билбэт сиргэ хайдах соҕотохтуу ыытан кэбиһиэхпиний санаам буолбат. Киэйэхпит дии көрбүтүм эрэ, эн эйигиттэн хаалан хайдах киһи буолуомуй, эн тахсан барыаҥ, ааммын сабыаҥ да мин эмиэ сабыллабын. Оҕонньор хараастан халыҥ халтаһаларыгар уу халыйда, онтон сааппыттыы киэр хайыста. Агаша аҕата эрэйдээҕи аһынан үөһээ тыынна, итинэн кэпсэтии бүтэр дии санаан Катя диэки хараҕын кырыытынан кылап гына көрдө. Кинилэр бу туһунан үгүстүк кэпсэтэллэрэ да туох да түмүгэ суох бүтэрэ, ол иһин күттүөннээх быһаарсыы тахсыы суоҕа дии санаабыта бу сырыыга атын буолла, кэпсэтии салҕанан баран истэ. Эһэкээ, мин эйигиттэн биири көрдөһөбүн, миэхэ ол дуогабаргын көрдөр эрэ, диэтэ Катя туох да буолбатаҕын кими да долгуйбатаҕын курдук холкутук туттан олорон. Оҕонньор хап-сабар ойон туран дьааһыгын аһан халыгыратта, өр букунайан баран бүүрэ баайыылаах сиэрэй саппыйаны хостоон таһаарда оргууй аҕай сүөрдэ суруктаах бэчээттээх лоскуй кумааҕылары биир-биир хаарты курдук остуолга тэлгэтэ уурда. Агаша кинини үөрэхтэн матарбыт кини баҕатын хаайбыт кумааҕы кини иннигэр тэнис гына түһэрин дьыалаҕа түбэһэн сууттана турар киһи бириигэбэрин ааҕалларын күүтэрин курдук долгуйан кэтэһэн олордо. «Ээ, субу сылдьар» диэн саҥа аллайаат оҕонньор биир кумааҕыны киртийэ диэбиттии уһугуттан тарбаҕын төбөтүн кытаахтаан Катяҕа уунна. «Соглашение» диэн Катя илиитин сурукка тиэрдэн иһэн аахта, Агаша туран эмиэ ааҕан барда. «Эһэкээ, мантан атын кумааҕы суох дуо?» «Суох, сити уонна суох» диэн хардарда оҕонньор. «Бу дуогабар буолбатах көнөрү вербовщигы кытта сөбүлэһии сурук. Сыла күнэ кэмэ кэлиитэ ыйыллыбатах, 6 килограмм сиэйэҥкэ бурдугу мөһөөх 35 солкуобай харчыны иэс биэрэргэ балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр үлэҕэ киирэргэ диэн эҥин суруллубут. Ханнык да дуогабар буолбатах, көннөрү үлэҕэ атаарыы туһунан сурук. Бэрт өлүү доҕор, үөрэҕэ суох диэн үчүгэйдик ааҕыҥ эрэ, оҕонньор өссө итэҕэйбэтэх диэтэ. Кыргыттар иккиэн күлүстүлэр. Аҕаа, аахтыбыт дии, итинтэн ордук ончу суох. Манна хас сыл буоларын ыйыллыбатах, биһигини туох да туппат эбит. Аҕаа, миигин доҕотторбуттан быһыма, мин быраас буолуом. Мин быраас буолуом да эн төбөҥ ыалдьыа суоҕа эмтээн тилиннэрэн иһиэм, аҕаа эйиэхэйбин даа дуогабар буолбатах эбиэт үөрэнэ барыам, эн эмиэ миигин кытта барыс Дьокуускайга эбэ хотуҥҥа эн биһикки биһикки тааҕар буолуохтара олороллоро буолуо олоруохпут онно барыах аҕа барыах дии-дии Агаша аҕатын кыырыктыйбыт баттахтаах төбөтүн кууһа түстэ эһэкээ өйдөн толкуйдан оҕоҥ баҕатын дьулуурун хаайыма хаайыма оҕоҥ киһи буоларын Сити бириэмэҕэ таһыттан метр уһуннаах быа тутуурдаах маастар Васильев киирдэ. Үтүө киэһээнэн диэн баран Васильев мичээрдээбитинэн хап-хара хойуу бытыга арыллан, үрүҥ тиистэрэ кэчигирээн көһүннэ. Доҕоор, биһи икки сыл убай быраат курдук эйэлээхтик эн-мин дэһэн үлэлээн ити бэйэлээх оскуола дьиэни туттубут. Ити биһиги бэйэбит былааспытыгар урут хараҥаҕа олорбут эбэҥки оҕолоро үөрэнэллэригэр көмөбүт буолар. Онон эмиэ да кырдьаҕас кырыктыйбыт да төбөлөөх оҕонньор буолларбын, эһиги дьаһалгытынан төһө күүһүм кыайарынан көмөлөһө үлэлии сатаатым, онон миэхэ сүбэтэ-соргута өйдө-санаата аҕал. Мин оҕобун үөрэттэрэ Дьокуускайга бараары гынабын, оҕом баҕарар эбээт, онон хайдах да бардахпына сатаныыһы. Эһиэхэ да туох да иҥнигэһэ суох иэс-күүс биир харчылаах суох, онон эһиги да моһуктаспат инигит диэн оҕонньор аадьу саҥара олордо. Оо, кырдьаҕас аарыма төбөкө оччор түүлээх холбуйа дии-дии Васильев оҕонньор төбөтүн таптайда. Дьэ, оройдообут ээ, дьэ убайым эрэйдээх, мин куруутун этэрим, сүбэлиирим, оҕоҕун үөрэттэр диэн. Сөп буоллаа дии. Үөрэттэр, өссө хойутаттыҥ, икки сылы бэйэҕэр ночоот. Мин мин кыык мин кыыһым быйыл сайын быраас үөрэҕин бүтэрдэ. Бу күннэргэ Москваттан дойдубар барабын диэн телеграмманы бэҕэһээ туппутум. Ону истэн кэбис. Үчүгэй эбит доҕоор диэтэ оҕонньор уонна өрө тыынан кэбистэ. Аҕаа, аҕаа, иһиттиҥ дии, үчүгэйиин. Мин эмиэ быраас буолуом, барыах. Катяны кытта күн сарсын барыах. Диэн Агаша аҕатын бокуойа суох үүйэ-хаайа тутта. Оҕонньор турда, саҥата суох, чочумча толкуйдуурдуу турда, онтон эмискэ оҕотугар эргиллэ түстэ: «Тоойуом, барыах, үөрэн, дьоллон. Мин онно үлэлиэм, эн үөрэниэҥ, төһөҕө санааҥ астыныар диэри үөрэниэҥ. Оҕом эн эрэ кэскилин туһугар туохпун да харыстыам суоҕа» диэтэ Роман оҕонньор. Сайыҥҥы киэһэ чуумпу дуолун долгута Роман оҕонньор кыракый балаҕанын иһэ үөрүү-көтүкүрдээх ырыанан, күлсүүтүнэн ньиргийдэ.